Сэ си цӏэр Динэмыс Айла Ташс, Туркием и Къайсэри къалэм сыкъыщыхъуас, ин сыхъуас, сыадыгэс. Си анэр абзехс, си адэр къэбэрдейс. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ хы и лъандэрэ нэмысэ къэралым сыщопсэу. Нэмысэ къэралым икӏи нэмысыбзэкӏэ егъэджакӏуэуэ сыщолажьэ. Сэ къалэм ин хъуа адыгэ цӏыхухэм хуэдэ тыркубзэкӏэ ин сыхъуас. Си сабиигъуэмэ си щӏалэгъуалэмэ зы псалъэкӏэ адыгэбзэкӏэ сыпсэлъатэ, сыпсэлъакъым, къызгурыӏуэтэкъымэ. Нэмысэ къэралым сыӏэпхъуа нэужькӏэ нэмысыбзэ зэзгъэщӏащ, университетым сыкӏуащ, мастерыр сыухащ, нытӏанэ егъэджакӏуэ сыхъуащ, хьэрыпыбзэ зэзгъэщӏащ, си инглыбзэр фӏыс жысӏэнщ, апхуэдизэ нэмысыбзэ хуэдэ, тыркубзэ хуэдэ сыпсэлъэфкъым, ауэ фӏыс жысӏэнщ. Мы бзиплӏым Мы бзиплӏыр зэзгъэщӏа нэужькӏэ сегупсысри, уэхьэ жысӏащ си щхьэмкӏэ сэр-сэрурэ. Бзиплӏкӏэ уопсалъэ, уокӏэ, абы иужькӏэ сыадыгэс жыбоӏэ. Адыгэбзэ упсалъэкъым, къыбгурыӏуэкъым, уекӏыфкъым, мыр емыкӏушхуэщ жысӏащ си щхьэм. Нэмысыбзэ уи ныбжьыр хэкӏуэтауэ нэмысыбзэр зэбгъэщӏамэ, адыгэбзэри зэбгъэщӏыфынщ жысӏащ си щхьэм. Сытӏысри, сытӏысри жысӏэмэ, ари пэж хъункъым, абы. Ауэ адыгэбзэм и лъагъуныгъэм сыхэхуащ жысӏэмэ нэхъ пэж хъунщ. Адыгэбзэ зэзгъэщӏэнщ жысӏаурэ гъуэгум сытеуващ. Алфабер ӏейуэ псынщӏэ дыдэ зэзгъэщӏащ. Абы грамматикым теухуауэ псалъэ быуха, псалъэ икӏи адыгэбзэр тамэ жысӏыфакъым. Псалъэ быуха жысӏэнум сынэсам ӏейуэ гугъу сехьащ. Ха, мыхуэдэу жысӏэнут. ӏейуэ гугъу сехьати. Сыдырсы жысӏащ, тхылъ диӏэкъым, егъэджакӏуэ, хамэбзэуэ егъэджакӏуэ диӏэкъым, жысӏари сыдысри, сытри зэзгъэщӏам сытхащ. Ӏей куэд сытхащ, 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 сытхар апхуэдиз куэд хъуати, сыдысри сегупсысащ, мыхэр зэзгъэпэщмэ, тхылъ хъунщ, жысӏащ. Абы нэсыхукӏэ затэн зэзгъэщӏат. Зэзгъэщӏа аргуэри аргуэри жысӏыфынкъым, анэдэлъхубзэкӏэ сыпсэлъэфкъым иджырикӏэ. Абы махуэ къэс нэхъыфӏу сопсалъэ, махуэ къэс нэхъыфӏу сопсалъэ. Мыхуэдэ жысӏэнщ, яни адыгэбзэ зэзгъэщӏэным гъуэгум сытеуващ, адыгэбзэм и лъагъуныгъэм сыхэхуащ. Мыр зэзгъэщӏэн жысӏаурэ гугъэ сщӏащ, мурад сщӏащ. Он уэ нытӏанэ ӏейуэ адыгэбзэм теухуауэ сылэжьащ, сылэжьащ. Си адыгэбзэр мыбы нэсащ. Иджырикӏэ иджырикӏэ си адыгэбзэр си гум техуэкъым. Си мурадыр анэдэлъхубзэуэ сыпсэлъэнур, сыпсэлъэнущ, ауэ Элхьэмдулиллах, ари Тхьэм и фӏыщэщ. Хэкум къикӏа нэтынхэр къызгуроӏуэ. Налшык къикӏа хъыбархэр махуэ къэс содаӏуэ, къызгуроӏуэ. Адыгэбзэкӏэ седжэф сыхъуащ, адыгэбзэкӏэ седжар къызгуроӏуэ. Ӏейуэ, ӏейуэ согуфӏэ. Хамэ бзэм зэбгъэщӏэнум и методикэмкӏэ ӏейуэ куэд зэзгъэщӏащ. Абы апхуэдэурэ. Ауэ, ауэ мыр жысӏэн хуейщ, şimdi тыркубзэр къызгуроӏуэ, тыркубзэрэ нэмысыбзэрэ анэдэлъхубзэкӏэ сопсалъэ къызгуроӏуэ, хьэрыпыбзэи къызгуроӏуэ, инглыбзэи къызгуроӏуэ. Адыгэбзэр, адыгэбзэр мы бзэхэм теухуауэ адыгэбзэм уегупсысмэ, адыгэбзэр нэгъуэщӏ зы дунейщ. Зэи техуэкъым. Абы щхьэ мы бзэхэм и грамматикэр къыздэӏэпыкъуащ жысӏэмэ, пцӏы хъунщ. Ауэ хамэ бзэ зэбгъэщӏэнум теухуауэ ӏейуэ куэд гъэунэхугъэ сиӏэти, абы щхьэ. Тэмакъкӏыхь сыхъуащ, яни сыпэплъащ, сыпэплъащ. Зы махуэм мы ӏуэхур хъунукъым. Ар соцӏыхут. А махуэ къэс зы тӏэкӏу, махуэ къэс зы тӏэкӏу зэзгъащӏэнурэ, зэзгъащӏэурэ, зэзгъащӏэурэ, зэзгъащӏэурэ жысӏэурэ сыпэплъащ. Жысӏащ, я грамматикэм теухуауэ ӏей куэд щӏэныгъэ сиӏэщ. Абы щхьэ мы ӏуэхур мыхуэдэу хъунущ, жысӏэурэ соцӏыхут. Абы щхьэ зэфӏэзгъэкӏащ, жысӏэнщ. Иджырикӏэ жысӏащ, я си адыгэбзэр си гум техуэкъым, абы илъэситӏкӏэ, илъэсищкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, анэдэлъхубзэ хуэдэу сыпсэлъэнущ. Дэ грамматик зэдмыгъащӏэмэ, дызэпсэлъэнщ, амэ ахуэдэ мыхуэдэ сыт мы зыгуэр жытӏэнщ. Амэ тэрэзу упсэлъэнумэ, захуэуэ упсэлъэнумэ, ӏэмал имыӏэуэ грамматикыр зэбгъэщӏэнущ. ӏэмал иӏэкъым. Мыр соцӏыхут. Абы щхьэ сытӏысри, русыбзэкӏэ глагол жаӏэ, хьэрапыбзэкӏэ фиӏил, тыркубзэкӏэ fiil жыдоӏэ. Fiiller, fiilim, fiil жысӏэнщ иджы тыркубзэкӏэ. Fiiller тэрэзу Зэбгъэщӏэн хуейщ, мыр соцӏыхут. Адыгэбзэм, адыгэбзэм щӏэздзамэ, щӏэздза лъэхъэнэм мыр соцӏыхут. Абы щхьэ грамматикэм теухуауэ, fiilхэм теухуауэ сылэжьащ сэ. Абы щыгъуэ, абы щыгъуэди, абы щхьэи мы тхылъхэр сытхащ. Fiilхэр ӏейуэ ӏуэхум и нэхъыщхьэр fiilщ, мыр соцӏыхут. Нэгъуэщӏ сытхэм теухуауэ мыр жысӏэнщ. Сэ тхылъ сытхынущ жысӏэурэ гъуэгум сытеувакъым. Ахуэдэ зыгуэрэ мы дунейм си щхьэм илътэкъым, си мурадтэкъым. Сэ си мурадыр си анэдэлъхубзэр зэзгъэщӏэнут. Сыт щхьа жыпӏэмэ, сэ Туркие къалэм, къэралым сыкъыщыхъуащ, итӏанэ нэмыцэ къэралым сыщыпсэуащ. Абдежым мыр слъэгъуащ. Хэтри ирехъу и унагъуэм и лъэпкъым щыщщ а цӏыхур. А цӏыхур и унагъуэм и лъэпкъым нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ дей кӏуэмэ, ар абдежым зы хьэкъущыкъу хуэдэ зыгуэрщ. Абы, абы щыщкъым уэ. Ар нэмыцэ къэралым нэхърэ нэхъ къызгурыӏуат. Си лъэпкъым сэ сыадыгэщ. Туркие къэралмэ, Къайсэры къалэм соцӏыхут. Абы мыр, ауэ мыр нэмыцэ къэралым нэхърэ нэхъ къызгурыӏуащ. Нэхърэ нэхъ къызгурыӏуащ. Сыт щыгъуэми жысӏащ, сэ сыадыгэщ, ауэ бзэр умыпсалъэмэ, уи хэкум умыкӏуамэ, Европэм ущыпсэумэ, адыгэ умылъагъумэ, дауэрэ уи лъэпкъым щыщ ухъуну? Я? Абы щыгъуэ жысӏащ, сэ анэдэлъхубзэр, си анэдэлъхубзэр зэзгъэщӏэн жысӏар мурад сщӏащ. Абы щыгъуэ грамматик тхылъ щыӏэтэкъым, fiilхэм теухуауэ тхылъ щыӏэтэкъым. Мы, мы fiilыр Mesela, адыгэбзэкӏэ псалъэм папщӏэ, псалъэм папщӏэ, кӏуэн. Кӏуэн fiilыныр дауэрэ жысӏэну? Сэ сокӏуэ, уэ уокӏуэ, ар макӏуэ, дэ докӏуэ, фэ фокӏуэ, ахэр макӏуэ. Жыӏэн fiili сэ жызоӏэ, уэ жыбоӏэ, абы жеӏэ. Аллах Аллах, си шыпхъум сеупщӏащ. Нэгъуэщӏ адыгэхэм сеупщӏащ. Сыт щхьэ ар макӏуэ, Сыт щхьэ абы макӏуэ, абы жеӏэ. Упщӏэр естати, жэуап къэзгъуэтыфакъым. Жэуап щыӏэкъым. Жэуап щымыӏэуэ хъункъым. Сэ латиныбзэ зэзгъэщӏащ. Жэуап щымыӏэуэ хъункъым. Нэмыцыбзэ зызогъащӏэ. Уэ уеджа, сэ сыегъэджакӏуэмэ, еджакӏуэ сиӏэщ нэмыцыбзэкӏэ. Und упщӏэ яӏэ еджакӏуэхэм, абы щхьэ жысӏэфынкъым, соцӏыхукъым. Ауэ зыгуэрэ щыӏэкъым, жысӏащ. Япэ дыдэ мыр соцӏыхут. Амэ жысӏащ, мыр мыхуэдэ хъункъым. Мы жэуап, мы упщӏэм и зы жэуап иӏэн хуейщ. Ар макӏуэ, абы жеӏэ. Абы зы методикэ иӏэщ, ар соцӏыхут. Амэ мы мыбы и методикэр къэзгъуэтын жысӏэурэ илъэситӏкӏэ, илъэситӏкӏэ хъурыщэхэм теухуауэ, fiilхэм теухуауэ сытелэжьыхьащ. Абы. А сытелэжьам щыгъуэ аргуэру тхылъ сытхыну зы мурад сиӏэтэкъым. Мы дунейм тхылъ сытхыну зы мурад сиӏакъым. Мы тхылъыр дауэрэ дунейм къытехьа сэри сцӏыхукъым. Дунейм техьэну мурад ящӏати, дунейм техьахэщ, ахуэдэу жысӏэнщ. Ауэ анэуэ сэ къагъуэтахэщ, ахуэдэу жысӏэнщ. Ахуэдизу куэд сытхат, ахуэдизу куэд сытхат, ахуэдизу куэд сытхат, я жысӏащ, мы сытхахэм тхылъ хъунщ жысӏэри, гъуэгум сытеуващ, аращ. Мыбы и таурыхъыр мыращ. Иджыри къэс тхылъыр сытхащ, къыдэзгъэкӏащ, мыры жысӏэнси, тхылъхэри сэ къыдэзгъэкӏащ. Ари сэ си ӏэщӏагъэщ. Мыр езанэ тхылъщ, мыр етӏуанэ тхылъщ, мыр ещанэ тхылъщ. Тыркубзэрэ адыгэбзэкӏэ сытхащ. Тыркубзэр латиныбзэ, латиныбзэм и алфабетщ, адыгэбзэри кирилл алфабеткӏэ сытхащ. Мыхэр тэмаму, тэмаму, тэмаму грамматикым теухуауэ тхылъхэщ. Сэ си, сэ си еджакӏуэхэр, сэ си еджакӏуэхэр, сэ си дей къакӏуэхэмэ, сэ си тхылъхэм еджэхэмэ, тэрэзу псалъэ уха жаӏэнхэщ. Сэ си мурадыр мыращ. Амэ мыпхуэдэ зыгуэрэ жысӏэкъым. Я мы тхылъхэмкӏэ анэдэлъхубзэ хуэдэу адыгэбзэкӏэ зэбгъэщӏэнщ, ахуэдэ зыгуэрэ щыӏэкъым. Ахуэдэ зыгуэр ар ӏуэхушхуэщ. Ар ӏей куэд уедэӏуэн хуейщ, ӏей куэд уеджэн хуейщ, ӏей куэд упсэлъэн хуейщ. Ауэ сэ си тхылъхэмкӏэ тэрэзу псалъэ уха жыпӏэнщ. Грамматикым теухуауэ тхылъхэр мыращ. Сэ адыгэбзэр си ныбжьыр хэкӏуэтауэ хамэ бзэуэ зэзгъэщӏащ. Мыр къытезгъэзэжурэ аргуэру жызоӏэ. Сэ сабий, си сабиигъуэмэ, си щӏалэгъуалэмэ зы псалъэкӏэ адыгэбзэкӏэ сыпсэлъакъым, къызгурыӏуэтэкъымэ. Си ныбжьыр плӏыщӏым блэкӏауэ адыгэбзэ зэзгъэщӏащ, илъэсипщӏ лъандэрэ зызогъащӏэ. Мы тхылъхэр сэ хуэдэ балигъ хъуауэ адыгэбзэр хамэ бзэуэ зригъэщӏэну хуей цӏыхухэм теухуауэ теухуауэ тхылъхэщ. Зыгуэр къакӏуэмэ, я сэ адыгэбзэ сопсалъэ къызжаӏэмэ, къызжиӏэмэ, яни дауэрэ жысӏэнщ, зэ еплъмэ, фӏы хъунщ. Амэ уэ хуэдэ адыгэбзэкӏэ псалъэ цӏыхухэм ахуэдэ дыдэ хуэныкъуэхэкъым мы цӏыху мы тхылъхэм. Амэ жысӏащ я, сэ хуэдэ анэ хамэ бзэуэ зригъэщӏэну хуейхэмэ, мы тхылъхэр фӏыщ. Ӏей куэд мурадхэр сиӏэщ, амэ ауэ ещанэуэ мыр езанэ тхылъщ, мыр етӏуанэ тхылъщ. Мы ещанэ тхылъым нэхъ куэд таурыхъхэр щыӏэщ. Ещанэуэ зы грамматик тхылъ сытхыну зы мурад сиӏэщ. Нытӏанэ Тхьэм жиӏэмэ, иншаллах, инглизыбзэ, адыгэбзэ, русыбзэ, адыгэбзэ, ахэм нэхъ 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 япэ дыдэ адыгэбзэ, адыгэбзэ. Къыдэзгъэкӏыну мурад сиӏащ, амэ жысӏащ я нэмыцэ къэралым махуэ псом солажьэ, махуэ псом ӏуэхум сыкӏуэн хуейщ. Унагъуэ сиӏащ, ар сиӏащ, мыдрей сиӏащ. Сылӏэхукӏэ, иншаллах, сыпсэухукӏэ, Тхьэм жысӏащ я Тхьэм гъащӏэ узыншэуэ зы гъащӏэ кӏыхь къызитмэ, сыпсэухукӏэ, сылӏэхукӏэ, адыгэбзэм теухуауэ Тхьэм жиӏэмэ, сылэжьэнущ. Şimdi дэ деплъхэмэ мыр жысӏэну сыхуейщ, си гъащӏэм япэ дыдэ зы нэтыным адыгэбзэкӏэ сопсалъэ, иншаллах сыпсэлъар хъуащ. Уэри Тхьэразэ къыпхухъу фӏыщӏэ пхузощӏ, сыгъэлъэпӏащ, си унэм укъэкӏуащ мы нэтыным щхьэ. Уэри Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм уэри. Къару къыуитэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди хэкум щхьа, ди анэдэлъхубзэм щхьа, ди сабийхэм щхьа ӏуэхухэр, ӏуэхуфӏхэр зэфӏэдгъэкӏынщ, иншаллах. Тхьэразы къыхъу. Иджы дахэс. Иджы дэ Тыркуем и Къайсэрэ къалэм дыщыӏэс. Джэдуущыр цӏыкӏу сиӏэс, сыкӏуэхукӏэ сиӏэнус. Сэ сыкӏуэжмэ, нэмысэ къэралым сыкӏуэжмэ, а дэ езыр-езырэ псэунхэс. Хьа? Еплъ-тхэ. Интернетхэм ухыхьэнус тхэ, цӏэрыӏуэ ухъунус. Я?